Ces nymphes, je les veux perpétuer. Si clair leur incarnat léger, qu'ils voltigent dans l'air assoupi de sommeil touffu. Aimez, j'un rêve. Mon doute, amas de nuit ancienne, s'achève en un rameau subtil qui, demeuré les vrais, moi-même, prouve, hélas, que bien seul je m'offrais pour triomphe la faute idéale de rose. Réfléchissons. Ou si les femmes dont tu gloses figurent un souhait de tes sens fabuleux. Faune, l'illusion s'échappe des yeux bleus et froids comme une source en pleurs de la plus chaste, mais l'autre, tout soupir, dis-tu, quel contraste, comme brise du jour chaude dans ta toison. Que non, par l'immobile hélas pâmoison, suffoquant de chaleur, le matin frais s'il lutte, ne murmure point d'eau que ne verse ma flûte au bosquet arrosé d'accords. Et le seul vent, hors des deux tuyaux prompt à s'exhaler avant qu'il disperse le son dans une pluie aride, c'est à l'horizon, par remuer d'une ride, le visible et serein souffle artificiel de l'inspiration qui regagne le ciel. Ô bord sicilien d'un calme marécage, qu'à l'envie de soleil ma vanité saccage, tacite, sous des fleurs d'étincelles, comptez que je coupais ici les creux roseaux domptés par le talent, quand sur l'or glauque de lointaine verdure dédiant leurs vignes à des fontaines, on doit une blancheur animale au repos, et qu'au prélude lent où naissent les pipeaux, ce vol de cygnes, non, de naïades se sauve ou plonge. Inerte, tout brûle dans leur fauve, sans marquer par quel art ensemble d'étalats trop d'hymens souhaités de qui cherche le là. Alors m'éveillerai-je à la ferveur première, droite et seule sous un flot antique de lumière, lisse, et l'un de vous tous pour l'ingénuité. Autre que ce doux rien par leurs lèvres ébruitées, le baiser qui tout bas des perfides assure, mon sein, vierge de preuve, atteste une morsure mystérieuse due à quelque auguste dent. Mais baste arcane tel élu pour confident le jonc vaste et jumeau dont sous l'azur on joue, qui, détournant à soi le trouble de la joue, rêve dans un solo long que nous amusions la beauté d'alentour par des confusions fausses entre elles-mêmes et notre chant crédule, et de faire aussi haut que l'amour se module, évanouir du songe ordinaire de dos ou de flancs purs suivis avec mes regards clos, une sonore veine et monotone ligne. Tâche donc, instrument des fuites, ô maligne syrinx, de refleurir aux lacs où tu m'attends. Moi, de ma rumeur fière, je vais parler longtemps des déesses, et par d'idolâtres peintures, à leur ombre, enlever encore des ceintures. Ainsi, quand des raisins j'ai sucé la clarté, pour bannir un regret par ma feinte écartée, rieur, j'élève au ciel d'été la grappe vide, et soufflant dans ses peaux lumineuses, avides d'ivresse, jusqu'au soir je regarde au travers. Ô nymphes, regonflons des souvenirs d'hiver.
Mon œil, trouant les joncs, dardait chaque encolure immortelle qui noie en l'onde sa brûlure, avec un cri de rage au ciel de la forêt. Et le splendide bain de cheveux disparaît dans les clartés et les frissons. Oh, pierrerie! J'accours quand à mes pieds s'entrejoignent meurtris de la langueur goûtée à ce mal d'être deux, des dormeuses parmi leurs seuls bras hasardeux. Je les ravis sans les désenlacer et vole à ce massif haï par l'ombrage frivole de roses tarissant tout parfum au soleil, où notre ébat au jour consumé soit pareil. Je t'adore, courroux des vierges, ô délice farouche du sacré fardeau nu qui se glisse pour fuir ma lèvre en feu buvant comme un éclair tressaille la frayeur secrète de la chair. Des pieds de l'inhumaine au cœur de la timide qui délaisse à la fois une innocence humide de larmes folles ou de moins tristes vapeurs. Mon crime, c'est d'avoir, gai de vaincre ses peurs, traîtresse, diviser la touffe échevelée, de baisers que les dieux gardaient si bien mêlés. Car à peine j'allais cacher un rire ardent sous les replis heureux d'une seule, gardant par un doigt simple afin que sa candeur de plume se teignît à l'émoi de sa sœur qui s'allume, la petite naïve et ne rougissant pas, que de mes bras défaits par de vagues trépas, cette proie à jamais ingrate se délivre, sans pitié du sanglot dont j'étais encore ivre. Tant pis, vers le bonheur d'autres m'entraîneront, par leurs tresses nouées aux cornes de mon front. Tu sais, ma passion, que pourpre et déjà mûre, chaque grenade éclate et d'abeilles murmure, et notre sang, épris de qui le va saisir, coule pour tous les saints éternels du désir. À l'heure où ce bois d'or et de cendre se teinte, une fête s'exalte en la feuillée éteinte. Etna, c'est parmi toi visité de Vénus, sur ta lave posant ses talons ingénus, qu'entonne un somme triste où s'épuise la flamme. Je tiens la reine. Oh, sur châtiment, non, mais l'âme, de paroles vacantes et ce corps alourdi, tard succombent au fier silence de midi. Sans plus, il faut dormir en l'oubli du blasphème, sur le sable altéré gisant, et comme j'aime ouvrir ma bouche à l'astre efficace des vins. Couple, adieu, je vais voir l'ombre que tu devins.